Rhannu Gwybodaeth. Yn eich cyfweliad, bydd eich cynghorydd Gyrfa yn siarad â chi am beth rydych ni'n wneud gydag unrhyw wybodaeth rydych chi'n ei rannu gyda ni. Bydd eich cynghorydd Gyrfa yn gofyn cwestiynau i chi, ac maen nhw am i chi roi atebion gonest, felly mae'n iawn i ddweud eich bod chi'n hoffi neu ddim yn hoffi pethau. Dydyn ni ddim yn dweud popeth rydych chi yn ei ddweud wrth bobl. Weithiau, mae'n bwysig dweud wrth bobl eraill beth rydych chi eisiau gwneud yn y dyfodol mwyn iddyn nhw eich helpu chi. Bydd eich cynghorydd Gyrfa yn siarad â chi am hyn pan fyddant yn cyfarfod â chi mwyn i ni wybod beth rydych chi'n hapus i ni ei rannu a gyda pwy. Efallai y byddwn yn dweud wrth yr ysgol beth rydych chi am ei wneud nesaf mwyn iddyn nhw helpu chi. Os nad ydych chi am i ni wneud hyn, gallwch roi gwybod i ni. Ni fyddwn yn dweud wrth bobl eraill beth yw eich cynlluniau os nad ydych chi am i ni wneud hynny. Ond efallai y bydd eich teulu a'r bobl sy'n eich cyfnogi yn gallu helpu os ydyn nhw'n gwybod beth ydych chi eisiau gwneud. Mae cynghorwyr Gyrfa yn gweithio gyda pobl ifanc ac fe ddylen nhw helpu i sicrhau bod pobl ifanc yn ddiogel. Pe bai chi'n dweud wrthyn ni eich bod chi neu rhywun arall mewn perygl o niwed, byddai'n rhaid i'r cynghorydd Gyrfa rannu hynna gyda rhywun arall a gallu rhoi gwybod am y pryderon hynny. Weithiau, mae cynghorwyr Gyrfa yn recordio cyfweliadau fel y gall rheolwyr neu gynghorwyr Gyrfa eraill wrando arnyn nhw. Byddem ond yn recordio cyfweliad pe bai chi'n dweud ei bod yn iawn i wneud hynny. Mae gyda ni bolisi preifiatrwydd. Os ydych chi am ddysgu mwy am yr hyn rydych chi'n wneud, mae yna wybodaeth bellach ar gael. Gyrfa Cymru.llew.cymru. Gallwch gysylltu gyda ni a 0800 528 4844 trwy sgwrs ar-lein ac e-bost sef post@gyrfacymru.llew.cymru. Dewch o hyd i ni ar gyfryngau cymdeithasol ar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube a LinkedIn.